Hoffwn cymryd y cyfle i diolch i chi gyd am eich cyfraniad at yr asesiad buddsodwyr mewn pobl trwy'r holiadur ar-lein ac hefyd drwy'ch cyfraniadau chi yn y cyfarfodydd staff. Erbyn hyn mae'r adroddiad buddsodwyr mewn pobl ar gael lle a gewch chi cyfle i ddarllen o trwy dilyn y links ar gwylod yr erthygl yma. Bydd yna cyfle i drafod cynnwys yr adroddiad yn eich tîma a bydd eich rheolwr gwasanaeth yn cymryd yr amser i wneud hynna un o'r cyfarfodydd tîm chi. Fel dwi wedi sôn o blaen, mae yna grwpiau arbennig o staff o'r adran wedi dod at ei gilydd i drafod rei elfennau o'r adroddiad lle mae'n un o dan cadeirydiaeth hawys yn edrych ar gwerthfawrogiad a cydnabyddiaeth i staff. Ac mae yna grŵp o pencampwyr buddsodwyr mewn pobl sy'n dod at ei gilydd i drafod nifer wahanol rhannau o'r adroddiad. Os gennych chi diddordeb mewn bod yn rhan o'r un o'r grwpiau yma, plis cysylltwch â fi. Bydd rheolwyr yr adran yn dod at ei gilydd dechrau mis Gorffennol i drafod be nhw wedi drafod efo chi yn eich tîma ac elfennau eraill o'r adroddiad mwyn creu rhaglen datblygol cynhwysfawr ar gyfer yr adran ar gyfer y flwyddyn i ddod. So jyst diolch i chi gyd am eich gyfraniad i'r rhaglen yna.